ni Ilocano. Ket ita, atuyen ti angkor manyo. Nataingan ka nagtutubo, awan problema ti progreso. Intayon mangidaulo, mapagbiyaga na probinsya tayo. Narimata sirmata, pag naedanang makayayo, mataginayon panagdoras tayo, kinaandong nga Ilocano, wen kabailan tayo. Mga lapyan manalot, handayag ba't ti ulon, hintay tempuyok na Ilocano, Ilocos Norte, mataginayon. Narimata sirmata, pag naedanang makayayo, taginayon panagdoras tayo, kinandor nga Ilocano. Narimata sirmata, pag naedanang makayayo, taginayon panagdoras tayo, kinandor nga Ilocano, wen kabailan tayo. Ilocano, tumatir ka, inka nagpapigsa, ang hama nadidigra, umilim na ang durlata, pilit di masakayan, intay rambakan, ang hama nadidigra, umilim na ang durlata. Narimata sirmata, pag naedanang makayayo, mataginayon panagdoras tayo, kinandor nga Ilocano. Narimata sirmata, pag naedanang makayayo, mataginayon panagdoras tayo, kinandor nga Ilocano, wen kaya tayo. Wen kaya tayo. Wen kaya tayo. Beno na imbag nga bigat tayo amin nga sa nga pada, aldaw ti anatatan na partner, Huwebes. Puta 15 to be exact. Nagudwa tayo ti bulan, iti Abril, tawen 2021. Sumangpay manen kada kayo ti tagtegurayan ken iliwen yung programa no kastoy nga nasapa nga bigat dito estasyon tayo RPN DCRL Radio Ronda Batak. Pakaamuan, pakangigan, kadagiti kabarwanan kadamdamag, itibiyang ti probinsya tayo, kang runan na itibiyang ti gobyerno probinsyal, babayin pa lang ti panagdaulo ni Governor Macho Marcos Manotok. Ilocano, wen ka Kita kami nga roda danggayan iti alas o diti may nga oras apong kakailian, mga karonda, mga karuba. At syempre magkadwa tayo, when itinagan ti gobyerno probinsyal, ang ti panidaulo ni Governor Macho Marcos Manotok, yan kasamaten, itialagan ni Miss Rona Isabel Dawang, itiyang ti Communications and Video Office, yan kasamaten panang tultulong ken kuana, ni Miss Jelina Laida. And siyempre, ito'y kadwak, madamdaman ni Karubasita, kumablaaw, ken kasamaten, makadkadwa tayo palang itibiyang ti Masa Control ni Engineer Angel Asuncion, Supervision ken Direksyon ni Station Manager Rodrigo Sadjan, ken kasama ten makikita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, ken toy anak ken gayemyo ni Ronald Domingo, ken kasama ten makadkadwa tayo tupay digiti pada tayo nga Radio Ronda Patrol Reporters, ken kasama ten digiti kakadwa tayo itibiyang ti Communications and Media Office, pakaibilangan itibiyang ti Vice Governor's Office, buwan pa lang ken ni kasamang Aruba Frances Alegre kun natay man ket di. Okay, kasama na digiti papaulon digiti adamdamag kas gagangay intayin pang blawen ti partner tayo. Okay, Karuba Sita, naimbag nga bigat mo. Yes.
Karon the Ronald, good morning to. Good morning apo. Kariti amin nga agdingdingeg iti RP and Dizor El Batak. Kaya nagbuboy apo iti Facebook. Iti programa apo asir mata ni Ilocano a programa pelaeng ti Provincial Government of Ilocos Norte. Ngidadalawan ni Governor Matthew Marcos Manotok. Agbuya kayo apo iti live streaming iti CMO Pigeon page iti pabuyan na po dito nga programa tapos iti kasagat maamuan nyo dito nagdudu mga programa ken aktibidad ti Provincial Government of Ilocos Norte idi kalman ken itang aldaw ken kaditi sumarsaruno pa nga aldaw dagiti napimpintas sa po nga serbisyo publiko nga ipapaya po ti probinsya babayan ken ni Governor Matthew Marcos Manotok. Tanggay da kami apo iti may isang oras sa panagdayeg panagudog dito ang programa asir mata ni Ilocano kadigiti adapo iti balasyo taaw. Good morning naimbag nga oras naimbag arabii kastameten sapay kumata da kayo met iti naseta kasasada po iti beet iti mapaspasaran tayo nga pandemya po diti COVID-19 nga agwarwaras pala nga po iti entero alubong i-share met po diti live streaming iti isir mata a programa po ti Provincial Government of Ilocos Norte. Okay nga Rod, ato yan digiti papaulo, digiti kangrunahan ngayon tayo mapagsalita ni Tatang Bigat. Okay, Karubasita? Yes, karon Ronald, may sa po pa ilang kariti nga pagsasarita ni Tangal daw ket deti COVID-19 update. Iti Ilocos Norte gaputad iti nainan nga duapi Musay. Idi kalman may sa po nga taga Lawag City ken may sa po nga taga Badok. Oo. Kabiyatan na po. Iti Kadiwa Market and Wheels iti Kalman ken idi sa Kalman umad adu apo iti mapagpaglakwan iti small and medium enterprises sumursurot apo iti grupo ti SME office nga agturturong kaditi Kadiwa Market and Wheels kaditi nagdudumang ili. Mrs. Estrella Baby Sacro ibilang namet nagasat ti Ilocos Norte gaputa adda iti naayat atawan nang ipabulod iti nalawa alote apaka naka-establisaran na po iti composting household composting para kalito narimat nga aglawlaw a programa pala nga po ni Governor Matthew Marcos Manotok. Ken dete merkato ni Nanay Ses apo nga ijay kumabakar di pa kaisang kata na i-move pero na iyakara po ijay Kurimaw gapo kadeti kada iti kaso dapo ijay bakara ison epan ijay Kurimaw apo into no mangrugento no bigat Abril 16 saging iti Abril 17. So maamon yo apin digitoy detalya digitoy nga papaulo nga damdamag kalpasan na po iti panagsubli iti ganay sa po diti nga programa. Okay, ken kasamatan padaanan nyo ti trivia tayo Tatang aldaw ti nayon nga adal ipadanon to kadatayon ni Apong Glen mga karonda. Ngaro din tayo roden na rugyanan nga iya padanon ti pakabuklan dagiti na isagana nga ramen ken sabuday ti programa tayo kalpasan lang kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo manipod ti technical studio tayo. Sirmata ni Ilocano. Agsapsapol kay kadi iti nalaka ken di kalidad a furniture products dukas tagagayem ken kabsat addan ditoy probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak ibutay furniture shop ket magatang sadyay dagiti agkakapintas asala set tugaw katre aparador lamisaan ridaw ken dadumapay ipagpakamot ibutay furniture shop nga dagiti showroom na iti along National Highway Barangay San Pablo San Nicolas Ilocos Norte ibutay furniture shop ket masarakan iti Sitio Kadakat Barangay Nagpakalan Sitio Batak Ilocos Norte wenutalan na mapan iti Sitio Mariit Barangay Darildiw Sitio Batak Ilocos Norte tinadong informasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0926-499-1167 kukwa kinimat matunan ni Kagawad and Mrs. Cesar Butay Furniture Shop Butay Furniture Shop. Si Ormi po at ang Iberry. Bilang leader, dapat laging malinaw. Malinaw ang mga batas na pinatutupad. Malinaw ang mga daang tinatahak. Malinaw ang mga nais marating. Malinaw na ang mamamayan ang dapat unahin. At nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin.
Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. As a supplement, isang capsule lang ng iBerry daily after meal. Kaya, if you're me, I'll take iBerry every day. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Magandang araw! Ating pag-uusapan ngayon kung bakit kailangang magpabakuna kontra COVID-19. Alinsunod sa inilabas ng Department of Health na BIDA steps at pagsunod sa public health standards, ang pagpapabakuna ay importante dahil isa itong paraan upang maprotektahan natin ang ating sarili at mga mahal sa buhay mula sa pagkahawa ng COVID-19. Kung nabakunahan ang isang tao kontra sa anumang sakit, ay mababawasan ang peligrong dulot nito at posibleng mas mababa ang tsansa na makapanghawa ito ng iba. Mapipigilan din at maiiwasan ang pagkakaroon ng severe COVID kung tayo ay may bakuna. Hindi sa pilitan ang pagpapabakuna at malaya tayong magdesisyon ukol sa bakuna, ngunit hinihikayat ng pamahalaan ang mga tao na magpabakuna upang maprotektahan nila ang kanilang sarili laban sa sakit, lalo na ang mga taong may edad na, may mga sakit at mahina ang resistensya. Sa ganitong paraan, mababawasan din ang hospital and ICU admissions upang hindi mahirapan ng ating healthcare system. Ang LGU o ang Local Government Unit at ang Implementing Office ang magtatakda ng iyong schedule. Mayroon tayong digital na sistema na mag-aabiso sa inyo ukol sa naitakdang araw ng inyong pagbabakuna. Ang mga nakarehistro at eligible sa pagbabakuna ay mabibigyan ng QR code sa tulong ng COVID-19 Vaccine Electronic Immunization Registry. Kasalukuyang gumagawa tayo ng master list at profiling ng mga pangunahing populasyon na kailangang mabigyan ng bakuna. Sirmata ni Ilocano. Nataingan ka nagtutubo, awan problema at progreso. Intayon mangiduulo, mapagbiyaga na probinsya tayo. Narimata sirmata, pag naidana makayayo, matagin na. Okay, intay itultuloy tiya programa tayo Sirmata ni Ilocano. Dito laing numero 1 nga radyo itiya Northern Luzon, ti RPN DCRL Radio Ronda Batak. Okay, kasama nang intay itiya COVID update, gagayam kaya nakakabsat. Hindi ro din itiya trivia tayo, itatangal daw, tinayon nga adan, ipadanon kada tayo ni Apong Glenn. Ngayon makasangwanan nga ipadanon ni Apong Glenn, tiya trivia tayo tatangal daw. Intay alawaten deti pangablaw na kadagi sa amin nga dumdumnge gita estasyon tayo kaya na aga buybuya ti live streaming tayo wenno ti Facebook live ti estasyon tayo. Apong Glenn, naimbag nga bigat mo. Naimbag nga bigat mo met kasamang Ronald Ken kasamang Sitan o taman. Adada. Adan. Adada. Kaya nagigya dumapay nga dingding giti Sirmata ni Ilocano. Ken of course kayo amin na gito yan agboy at ti Facebook Live. Okay, titrivia tayo tangal daw ken tayo man namamwen ni Father of Filipino Literature. Na-history pa dito ang kahit kumang history sunat nawat sa bali ni Pedro Bucaneg. Ni Pedro Bucaneg ken ito ti may nga nakaproper kada tayo ata iso nakit may nga Father of Ilocano Literature. Ilocano iso na. May ngem among iso na Ilocano ken may nga bulsek iso na sipot ko hindi na yanak. Iso natin ang isuran sa dete Ilocano epic nga biyag nilang hang. Ada terminology tayo nga Bucanegan. Dati kat kasla dete balagtasan no ti Katagalugan. Ngem Bucanegan net ng Ilocano. Okay. Idi ubing iso na get nakita na kanu ti may nga bakit. Idi ubing iso na nakita iso na ti may nga bakit. Ije Banawang River Itrabantay Ilocos Sur. Nga nakabasket iso na. Ay basket ni ubing. Inayan di karayan. Napan ingkabil ni J. Comprento ti Papa di ket nabunyagan isuna nga ni Pedro Bucaneg. Di magkel isuna nga nalaing ta nagbasa pa iti Latin ken Espanyol. Siyempre isuna ket di magkel kadagiti Papa di. Di kinalaing nga nagbalin pa isuna nga translator ti Kararan ken sermon dagiti Espanyol nga Papa di. Di kinalaing na nga Ilocano na i-translate na daytay Kararan ti Papa di. Kay ayon sa nga kakakuyog dagiti padi di kwa ta maalukoy na giti tao, digiti makalukoy na giti nagsasauna ti Ilocano, digiti pada na nga Ilocano. Siyempre digiti ngayon papadi ko ket Espanyol.
Nalaing nga garamit ti Ilocano nga Daniel ken kanta ni Pedro Bucaneg. Mapapati pa nga mamagto isuna, nalaing kano nga mamagto. Sa ikaman na lang data puso ti may isang tao, no ikaman na isuna, amuna ti Rick na natin ubra na. Sa may isang tao, no dakis man data, no pinasayaan. Madiso na nagsurat at abulsek. Amo tinubra da, imbalbalikas sa amin di dani kada kanta na ken ada nang isurat at nang isurat at para surat na mapapati nga nabayan nga kinankanta dagiti Ilocano dagiti pinutar na nga kanta hindi panawen hindi una na nga panawen ini Ilocano na pa ide Espanyol nga doktrina Kristiyana may isang libro iti simbahan Katolika na iso ti pagbasbasiran ti Ilocano nga misa. Iso ti umuna nga first grammar book 5 at apay dito Arte de la Lengua Iloca. Iso na tinangaramid ka dito. First grammar book Ilocano na na-imprenta in 1927 ni Jay University of Santo Tomas. Ni Pedro Bucaneg get na tayo di 1630. Ken kasbanwar ti literatura ti Iloco may sa kadigitay kalsada the Cultural Center of the Philippines iti pasa iket na ipanagan ken kuana. Okay, dito nga rin pag-istoryaan ni Pedro Bucaneg na agserbimet nga Apong Glenn. Ayan, tagano ni Pedro Bucaneg tatayan? Jay Ilocosor, itabantay. Bantay Ilocosor. Oo. Okay, dahil si taga-ijay ni Pedro Bucaneg. At actually iso na di mapapati nga taga-Ifugao iso na basta iti Cordilleran region at naianod nga rin kano iso na iti Karayan naalaga iti Banawang. Okay. Oo. Kasya iti istorya ni Pedro Bucaneg. Okay, dito nga rin din sabi ko matanda na dali basit ka dito trivia tayo ng itangal daw kaya sakman niya akong Glenn. Bye-bye everyone. Okay, thank you very much. Apo deta ti nayon nga adal wenno trivia tayo tatang bigat. Sirmata ni Ilocano. Nataingan ka na Okay, ti dati gundaway nang itulodan iti oras alas 8:22. Tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano, hantay na bayagen. Okay, karubasita. In ka nga ro din idanon ti trivia wenno ti COVID update tayo itatang aldaw gapuanan ta nakaladladingit kuna tayo ta dua dayti na inayon nga pimusay. Okay, karubasita, go ahead. Yes, karon da Ronald, maladingitan na po ti Provincial Government of Ilocos Norte. Gaputa, ada po ti ni record, may ikasyam, ken may ikasangapulo pimusay.